Мама — галоўны чалавек для кожнага з нас. Менавіта яна дорыць жыццё, а яе усмешка і цёплыя абдымкі прыносяць спакой і добры настрой. І ўсе мамы розныя, у кожнай свае рысы характару і светапогляд. А яшчэ ёсць мамы, якія выхоўваюць аднаго дзіцяці, а ёсць тыя, хто вырашаецца на дваіх і больш дзяцей. У сям'і гераіні нашага наступнага сюжэту Людмілы Зносенка іх трое. Людміла Мікалаеўна і яе муж Аляксандр Мікалаевіч пазнаёміліся на вяселлі родных. Першапачатковая дружба перацякла ў больш цёплыя адносіны, і неўзабаве яны стварылі сям'ю. Як адзначае сама гераіня сюжэту, яна ніколі не марыла аб вялікай сям'і. Проста так склалася, на шчасце. І цяпер у яе растуць зусім яшчэ маленькая Марыя, Яраслаў, якому 1 год і 8 месяцаў, і чатырохгадовая Ева. Я хочу сказать, что истинной дамы характер. Она очень капризная, очень такая с нравом со своим, требовательная, всегда что-то ей не так, все время требует, ну, очень любит петь, танцевать, придумывать что-то. Ярослав у нас серьезный парень, такой мужчина, даже на пятый этаж пешком сам ходит, да, и носить не надо его. Ну, а маленькая еще подрастет, увидим. Марыя з'явілася на свет 21 верасня і нечакана для сваіх бацькоў атрымала ганаровы статус дзіця міру. Нас поздравляли, вручили сертификат о том, что ребенок дитя мира, и в конверте денежное вознаграждение. В газете нас поздравляли, в Ударном фронте написали. Ну, соседи, друзья, родные, все поздравляли. Людміла імкнецца надаваць увагу як дзецям, так і астатнім членам сям'і, а яшчэ паспець зрабіць усе хатнія справы, прыбраць, накарміць іх і многае іншае. Сил много уходит. Помогает муж очень сильно. Покормить, нужно и приготовить кушать, и переодеть, и помыть, и по ночам встаем часто на перемену. То он, то я. Иногда сил вообще не хватает. С утра подняться невозможно. Ну и радости, наверное, тоже больше получается. Ну, конечно, радость. Радость, дети, всегда радость. Приятно, конечно, сын, дочка, еще дочка. Я хочу сказать, что приятных, наверное, моментов больше. Расскажите, как помогаете жене? Смотрю, есть делаю, мешаю там эту смесь, посуду помою, ну, убираю там, одежду, машину стиральную там постирать, помою детей вечером, так, чтобы их много. Ну, так по хозяйству всем и помогаю. В сад вожу, забираю с сада, так, чтоб время у нее больше было. Таксама нашай суразмоўніцы дапамагае старэйшая дачка Ева і дзядуля дзетак Мікалай Пятровіч, які для Яраслава добры прыклад ва ўсім. Ды і ў цэлым сям'я ў яе дружная, і дзеці растуць актыўнымі і самастойнымі. Я очень терпеливая. Я терплю, терплю даже капризы. Я стараюсь разговаривать, чтобы они понимали словами, не наказывать лишний раз. Но иногда бывают такие вот у меня со старшей очень конфликты, такие бывают редко, что она не понимает словами, тогда приходится наказывать. А так стараемся разговаривать. Нягледзячы на ўсе нягоды, якія часам з'яўляюцца ў сям'і, тут маму цэняць і любяць і, вядома, памятаюць пра яе дзень, дзень маці. Они приносят с сада, поделочки делают. Евушка ходит на улицу, постоянно приносит мне цветы, дарит. Каждый день ходит и каждый день приносит. То ромашки, то еще что-то насобирает где-то и приносит. Поздравляю маму. Желаю здоровья. Дзеці — гэта асаблівае шчасце. Яны часта прымушаюць сваіх маці хвалявацца і перажываць, але разам з тым нібы зноўку адкрываюць свет для сваіх бацькоў, прымушаюць часцей усміхацца і расчульвацца, радавацца простым, але важным рэчам і падзеям. І, вядома, робяць любую маці і астатніх дамачадцаў шчаслівымі.